leanan déag anamachal I chríochnaí nar ghuta, chuireann tú séomhúir, ach nuair a leanan déag anamachal I chríochnaí nar chonsan, ní chuireann tú séomhúir. Trí uasca dhéag, 7 naocha dhéag, 5 chair déag, 7 gápéis déag. Ach má leanan déag ceann go na heisceachtaí I luamar san físeán déarnach, sé sin bliain, ceann, 7 agus uair, ní chuireann tú séomhúir, fiú agus guta I teacht roimhe. Trí bliana déag, 7 seachtainna déag, 6 huaire déag. Dina muid cleachta beganis na rialacha seo, áirí na hanamachal más gá. Ceithre móide siomra móide déag, ceithre siomra dhéag. 7 móide uair móide déag, 7 nuair déag. 5 móide bliain móide déag, 5 bliana déag. 9 móide cathair móide déag, 9 cathair déag. 9 móide busca móide déag, 9 musca dhéag. 3 móide báard móide déag, 3 war déag. 6 móide seachtain móide déag, 6 seachtainna déag. 2 móide ceann móide déag, 2 cheann déag. 8 móide oiche móide déag, 8 naocha dhéag. 5 móide uair móide déag, 5 huaire déag.